Salvete! Salvete pluribum omnibus! Gaudio vos ad esse! Ego sum Lucius. Lucius. Nomen mihi est Lucius. Et hodie nos discimus loqui, bla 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 bla, loqui Latine. Et ultimur hoc libro. Hoc libro ultimur. Mihi nomen est Lucius. Et nos discimus loqui bla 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 loqui latine latine bene eh, bene ecce mhm mm hoc facimus eh mm bene paulus paulus loquitur paulus bla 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 paulus loquitur salve salve bene vos omnes scribite salve Salve Luci, scribite, eh? Salve. Et tunc Paulus dicit: Quid est nomen tibi? Hmm. Quid est nomen tibi? Aureolani aut Maio aut Adam aut Pieter. Quid est nomen tibi? Scribite. Ah, ecce. Bene, bene, Jamie. Salve, Tomnes. Bene. Salve. Salve. Bene. Salve, salve Luki. Optime. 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 Bene. Salve, salvete. Ah. Tibi nomen est Ioannes. Ioannes. Bene. Bene, et tibi nomen est Alexius. Bene. Bene. Ah, et tibi nomen est Maia. Aha, et tibi nomen est Priocus. Bene. Mihi nomen est Lucius, et tibi nomen est Priocus. Bene, tibi nomen est Filippo. Ah, scalc, salve, scalce. Scalcus tibi nomen est. Bene. Et tibi nomen est Adamus. Oh, Ioannes Petrus. Salve, amicissime. Tibi nomen est Ioannes Petrus. Et tibi nomen est Paulus. Wow, tam, tam multi estis. Conor. Conor. Um, omnia uh, hic mostrares luos optime. Optime respondetis. Bene. Tino es Brianus. Bellissime. Bene. Uh, itaque Gloria respondet salve et tu. Et tu. Salve et tu. Mihi nomen est Gloria. Quid est nomen tibi? Nomen mihi est Paulus. Bene, et alia, wow, tam multi homines. Uh, salve, Zorbi, et Christianus, et Sebastian Daco Romanum. Bene, optime, optime omnes facitis. Optime, difficile est omnes. Let's see qui. Gaudio vos. Wow, tam et vos habetis pulcra nomina, eh? V vestra nomina mihi placent. Mihi placent mihi placent, salve. O, oh, tam multi et boni homines uh, hic sunt. O, oh, gratias, ego non sunt alis. Bene. Et salve et tu! O, oh, salve et tu! Ah, uh, O, oh, et tu! Bene, Adame! Bene, Adame! Quid agis, magister, inquis? Ego bene me habeo. Ego valeo. Esi, tibi nomen est Aurelianus. Bene. Velle. Ah, Nomen mihi est Eduardus Inquis. Tu Inquis. Nomen mihi est Eduardus Inquis, Persiliae Incolo. Bene. Ehm, Et tunc, quid agis? Ah, Gloria, valeo. Quid est? Sic, valeo. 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 Validus. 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 Valeo. Ego valeo. Ego valeo. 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 O, o amici, quid agitis? Valetis, ne? Ah, valetis, ne? Respondete, scrivite. Qui dagitis, qui dagis? Aureliane, Sebastiane, Petre Adame, Zorbi et Omnes. Qui dagitis? Bene, omnia bene? Scrivite, eh? Ah, ecce. Valios Scalcus respondet. Alexius Itavolemus respondet. Ego Valio respondet. Valio, Valio. Optime. Ec, tam boni estis discipuli. Pulcre. Ah, optime. Op, Optime. Non mo. Bene. Optime. Optime. Vere, vere eh o oh, can canis caris latrate dicis a uh, o oh, et salve tu quid agis telia <laughs> vale tis ne o uh, oh, quid ah, valeo gratias pftt valeo gratias a uh, vene o oh, salve ala ne salve vere bene a uh, an vale sluki inquis valeo gratias valeo gratias Bene. Bene. E itaque a uh, u uh, sic et mihi nomen est Johannes sum Coreanos optime optime gaudio et in Corea uh, homines discere linguam latinam et uh, bene itaque ubi sumus a ah, quid agis tu valeo a ah, paulus dicit paulus dicit bla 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 dicit loquitur ego te novi eh ego te novi ego te novi Ego te novi. Et uh, Zorbi, ego te novi. Verete? Tu me novisti? Et Aureliane, ego te novi. Tu me novisti? Et um, quid amplius? Oh, Pier, ego te novi? Me novisti? Me novisti? Me novisti? Responde si sì, me novisti, eh? Ehm... Um, Nonne in proximo vico Habitas. Ah. Ubi. Ubi habito ego? Scitis, ne? Ubi habito. Ah. Recte. Mm. Non e et tu interrogas? Bene. Es bonum interrogatum, Theodore. Scio. Et novi. Anglice. No. I know. Sed scio... Res novi homines. Scio res novi homines. Bene. Ah, recte, filippe In America habito. Ego habito in America. Ah, bene interroga, Selena. Novi non est praesens, est praeteritum. Est iam factum. Sic, anglice, hic dicimus, quid est, uh, uh, no, sed, re, non rectius, sed, potius, novi, significat, non modo, I know you, sed, I have come to know you. Itaque, itaque, ego, no, te, I know you, ego te novi. Iam factum est, est factum, haec est causa, cur in praeterito tempore dicator. Oh, salve, eh, Cragi! Oh, sa et gratias quod tu es particeps huius canalis amice. Gratias summas, tibiago. Bene, et omne, et vo, vari homines optime respondestis. Cert, certe, te noimus, grati, ego, gratias, tibiago, certe noimus. Um, possum nego armaece loc, non, eh, te palo noi, sic, sic, meno visti, quissim. Novi eboraki kerkiter recte in ea wiki ego in ea wiki nia habito in ea wiki nia recte alane ego in pensiluania habito ego habito ubi vos habitatis eh? ubi vos habitatis ubi vos habitatis ubi habitas tu a fritz habitat in germania salve fritz et uh, bene quid amplius. Mm -hmm. uh, si, sì, certe, non coram, id est coram. Um, ego coram quid non sum coram, iam ego non in praesenti loco sum obiscum, ego sum ic in Pennsylvania, vos estis in alis multis terris mundi, eh? Et, uh, salve, in America, rectissime sum in America hic natus, Uh, B. Be, U. Uh, bene. Ah, Bene. In texia habito, aut texiam habito. Aut, in texia habito, aut texiam habito. Texiam habito. Bene. Oh, Tu habitas apud renum flumen. Bene, Jonathan. Tu uh, esne germanus, esne germanus cos vid eo nomen tuo messe suspicortesse germanum bene o oh, in tuscia habitas bene ego in praeterito tempore olim et ego habitabam in tuscia florentiae florentiae habitabam A in brasilia habitas In Ger Germaniam habitas, Romaniam habitas, bene. In Norwegia habitas. U, Matriti habitas. In Ukraina habitas, tu habitas. In Polonia tu habitas, bene. In Helvetia, ah, valde well placet mi Helvetia, novi. Ego ego Helvetiam, novi. E, ego ibi fui. Mm -hmm. Ego novi, ego novi Helvetiam, et placet mihi. Est pulcra patria, pulcri montes, montes et valles, valde pulcra est alvetia. Ah in Praga, Bohemica, uh, res uh, publica habitas bene, Nigeria, optime habit. bene. habitas bene, monachi habitas, Et in Canada tu habitas bene. Oh in Winnipeg habitas, oh est Amadei Mozarti Wolfgangi a uh, oppidum nonne et uh, et ita recte in mexico habitas mex et urbs est mexicopolis recte mexicopolis bene eh pulcre pulcre facitis amici bene sodale ottime ottime et uh, in california habito claudiopolis in romania praga pulcre bene est bene In Georgia bene, in Apulia, oh, placete mi multum Apulia, a uh, est pulcra regio in uh, in Italia, novi. ego novi, in Belgica bene, in Londinio bene, bene scribitis. Pergamus, eh? Non in proxima week habitas. Etia habito. Etia, ah, quid est Anglicae dicimus, yes? Hispanicae et Italicae dicimus, sì. Gallice dicimus vi, daco romanice da, et lusitanice sim. Sed quo pacto, quo dicamus, yes, latine, non est unum vocabulum. Habemus multas expressiones loquelas dicta idiomatica. Itaque, ita sic etiam eia vero et cetera multa dicimus ad yes. Non est uno vocabulum latine ad yes dicendum. Habemus multa vocabula. Ita sic etiam eia vero sic etiam eia vero pulcre texiae mm, texiae uh, ah, texiae vivo in texiae habito texiam sed in texia vivo in texia vivo aut habito et uh, sic sic apuliensis fuit non est uh, hoc ille ah, hoc ille a uh, franco gallica wi oui. yes est franco gallico wi ex hoc ille in latine id est in sermone classico aut solito latino non hoc ille dicimus est tarda e latinitatis ehm eh, vocabulum et pulcrum bene eh, ah sic etia recte recte coco est ad yes et uh, sì. vero hoc vero sed hoc hoc vero sed hoc mhm mm sic sì. eh, pulcre o oh, valent Bene, o oh, salve, salve bene. Ita kai bene. O salve tu. Bene, pergamus e eh? etiam eia habito. Non in proximo week habitas? Eia etiam habito. Quid novi? Novi est casus genativus, casus a uh, partitivus vol possessionis, eh? Ita kai quid novi? Um quid novi est quid novi? Recte quid novi? Hic what's new? Hoc est rectum est Anglicum, sed novi est of new. Quid of new? Exempli gratia aliquid, aliquid novi, belli, pul, cri, mali, um, tristis, laiti, et cetera, sic, loquimur latine aliquid novi aliquid belli aliquid pulcri in nosce mi mali scripti uh, aliquid mali aliquid tristis aliquid laeti est possessivus um aha uh -huh. quad nuf quad nuf optime quad nuf um hands commonly haec est manus hae sunt manus una manus duae manus manus recte manus aut manus plurali numero um ita quae bene o oh, gratias commodo me habeo valeo gratias bene me habeo vel vel eh, de de eh, scribam ne unquam certe in animo est ut ita faciam. recte et quid amplius bene et si habetis interroganda scribite et Uh, ego spero fori ut possim omnes uh, uh, omnia vest interrogata videre et, uh, et illis respondere quid novi eh nihil novi ita quae vos qui ubi esis, in estis, in germania estis in dacorma quid novi quid novi et sp, licet etiam eh nihil novi aliquid belli fortasse quid novi apud vos in Gallia, in Belgica, in Batavia, in Italia, in Russia, in Ucraina, in Corea, Corea, et in Mexico, in Argentina. Dic opus est, eh? <laughs> eh ah, novum est. Sed, no, novum, sic novum aut rarum, bene, sed bene facis, Fritz. Um, bene. Eh, itaque, duas manus habeo. Fiu, bene, bene numeras. <laughs> uh, itaque, ah, gratias magister uh, Kupfer? respondes, vacinio injecto inoculatia uh, injecta um, brachium, brachium dole tibi. Ah, certe. Praeter, praeter, ea, nihil novi. Bene, gratias magister. Bene, vegisti. Podes quid est aliquid anglicae something, italicae qualcosa, quelque chose uh, gallicae, et um, uh, quid amplius, um, in Russia tandem pulcram tetestat, bene, Quomo, bene, comodo reis, uh, quid novi in Russia, ah, pulcram tempestatem habetis, bene, hic quoque, nil novi, bene, crastis ferias, bene, ah, ubi habitas, in lima multo novio oh. <laughs> in provincia calor ad est aha bene calor ah qui des calor oh calor ho oh, calor ho oh. et frio se calor non è bene ehm um, possum ne legere librum lingua latina per se illustrata pronuntiatione ecclesiastica possum aliquisiam iam fecit ehm um, o oh, ita italia wikit et ego fawio italia itque uh, wo wo italis congratulor propter eurovision eurovision wiktam bene et uh, si pul crest mm. Eh, es pra, pra, pracium, armus, credo, valde anticum fuisse, se brac, est latino, pracium si uh, si sì. sì, carte armus sic sì, est et humorus coque dicitur Ehm, eh, ubi eh, sultas gratia oh sì, deo um, mm -hmm. algo ex aliquid right algo hispanicae eh, u uh, praga bene bene pulcram tempestatem vos habetis pulcre pietr peter in uh, in urbe bellissima vestra Ehm, bene mm -hmm psy sí, uh, nova, est noa no etiam no significat plane new etiam est strange etiam anglic est uh, est insolitum potest uh, no um in carmine uh, apu ex um, nightmare before christmas stephanus victor etiam vertit um semel a ah, novum uh, ut cacinia ipsae carte novum est a ah, insolitum rarum, insolitum, no, etiam fortasse bonum, sed apud idiomae, idiomatice, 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 novum, simile ad rarum, insolitum, dum, a antiquum anticum, simile ad bonum dicitur, saepe, bonum, sice, sic saepe dicimus. Oh, salve, Alexi! Discibus uh, loquelam simplice, odie. N novum uh, rarum, uh, insolitum, sed ah, dicum bonum. Latine dicimus sic, um, exempli gratia, hodie nihil mihi fuit antiquius, quam ut obiscum colloquar. Nihil melius. Mm. Bene, itaque quid, uh, quid amplius. Bene, bene respondistis omnes. Um, oh, gratias, gaudio te vidisse, felicola. Budapest, quoque pulcra frui, salve jolt. et, uh, et eh, la sic la certus etiam, la certis sunt. Um, quid amplius dicturus eram. Uh, o oh, do dolio difficultate sabere con connessione spero fuori ipse um, inter uh, walum uh, habeam hodie sed spero for bene su un refungatur rete e eh, mhm mm -hmm. eh potest ctb si placket carte cartissime si bene si salve salve sic. dicamus salutemus alexium optimum nostrum presente Ehm bene. Ehm bene. Uh, ah bene interrogas. Quo modo declinare hoc okay, formas dare in verbis? Eh verbis Graecis quo pacto exempli gratia codos bonum exemplum praecipo in nom ah, epigramma epigramma qui ad dicim saip, epigramma epigramma up uh, prae scripti gram epi, epigramma quod magni momenti epigramma epigramma epigrammatis a uh, greke epigrammatos certe epigramma uh, in de epigrammati sed solemus quia e, casus eh, casu stativus casu dativo est um, epigrammasi lingua greca sed epa, epigrammatis iulominus dicimus latine ite quae possumus servare saepe sed non est unus modus quo servemus formas em eh, verborum graecorum poeta solent graeci et uh, alii auctore solent latinizare ut ita dica latinizare um, bene ah cum cum est alterum non illud sed hoc est et cum ante pa cum post est uh, cum post est m mm, m, est ibi sed in isola in isolatione non est latinum sed ita dicam in isolation in, is, in, is, in isolatione est si vocabulum solum est cum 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 parlum nasalit artico cum eh, cum uh, cueg uh, cum cuego vobis cum locor cuego cuego non ipsam. Ah, quid est ipsa est ipsa ipsam est Ea ipsa, aloquamur deacre postea. Bene facitis, bene facitis. Et unc, vale, non dicmus, vale, non, noniam tempus est nobis, ut multa agamus. E, belle, iam ad secundum huius capituli colloquium. Mhm, mm ecce quid agitur. E, bene, Marius, Marius, salve, julia ut vales! Ah, bene, vos iterum interrogo. Ut vales, scribite, respondete. Ut vales, ut vales. Quid est ut? Ut est hoc. Ut vales, et vales, valeo. Nonne? Vales, valeo. Bene. Non male, non male, non male. Equis quis vestru? Non male, valet? Bene, bene valeo. Optime, Alexi. Alexius noster optimus praeclarus bene valet. Uh, bene, per, per bene. Quid est per? Est valde, est multum. Gratias, Emilia, bonum exemplum praebes nobis. Per bene, per bene, est valde bene. Valio, valio, bene. Ah, si, Chris, uh, Christophorus iam loquitur Latine, itaque, vobis cum volui hoc tractare. Fortassis in futuro, eh? Bene mea, bio. Ehm um, valeo bene valeo optime gratia che ti vi gratia sa qua l'anco de respondisti o oh, eh, ut valeo uh, ego bene valeo gratias satis valeo bene et iuria laita recte in capitolo tertio uh, familia romane per bene bene valeo bene bene optime iulia amica mea est bene. non male mm -hmm. non male valeo quidem Optime. Haut male. Haut male. Haut male. Non male. Haut male. Non male. Bene. Graties pro exemplum. Bono exemplum. Mediocriter. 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 Um, est in medio eh Mediocriter. Non valde bene. Non valde male. Mediocriter. Bene, Fritz. Optime. Bene, valio. Gratias, Tibiago. Et bellissime vales. Bene nondum latinissime immo e contra amicae alexi vere facis et um, sal salvi tu polygrotisme bene valego ah codis nullum cod discrimen interes inter fortassit fortassis nullum praeteroc fortasse multo saepius fortassis rarius et me auri blautius auditur elegantius elegantius paulum ehm um, bene salve tu oh salve andrea tembolawi in qui in natura proprietà nuium spectre bene belle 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 gratias corales et uh, satis valio, bene bona bona valetudine tu utor bene tu uteris bona valetudine. bene oh preoccupatus se so oh. et uh, hey ta sic salu saluiamo saluiamo salu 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 sami cum nostro mandrean salves ehm um, et cogitans mhm mm -hmm, ita sic pax tibi sic sic <laughs> andreas est optimus nonne gaudio omnes vos adesse a uh, bene Ah, postea laborando mihi. Ah, itaque, mediocriter valens, intellego leo. Ehm, um, esse discrimen significa significationis inter timore hostium fugi, fugio, fugare, fortasse fugare. Et propter tim timorem hostium fugo. Ehm, um, propter est um, anglicae est on account of because of et cetera. Bene, pergamus. Mm ubi sumus. Et tu, Mari? Uh, quid Ah, bene. Ego ne. Ne. Quid es ne? Ne est interro... est particella interrogationis. Ego ne? Et hic, ae. <laughs> Ego ne? Bene mihi est. Bene mihi est. Hoc quoque ut amor. Bene mihi est. Bene mihi est. Ut frater tuus valet? Salvus est. Hmm. Bene, et uh, Andrea, salvus nes? Et uh, Johanne, salvus uh, salvus es? Et Daniel, Daniela, et Scalke. salvus es? Salva es? Mai, au, salva es? Et omne Sebastianis, salvus es? Bene. Quis habet fratrem? Quis habet sororem? Oh, gratias. Gratias. Et quis quem, quis vestrum habet fratrem aut sororem? Ego habeo sororem. Ego unam habeo sororem. Et ei est nomen Maia, non est haec nostra amico dierna Maia, est alia, uh, non loquitur latine, fortassis in futuro. Eh, dubito, quindi, ite sit, sed non necessaria, non ne. Um, o, oh, salvus, isset tu. Ego! Habesne? Bene. Quid est nomen sorori? Quid est nomen sorori? Quid est nomen sorori? Et si ego respondio, a uh, nomen sorori est maia. Nomen sorori est maia. Sic respondio ego. Quid est... Luci, quid est nomen sorori? Ah, nomen sorori mea, sorori est Maia. Bene. Habes fratrem? Quid est nomen fratri tuo o oh, Alane? Quid est nomen fratri? Ah, unum maiorem fratrem habes? Bene. Quid est nomen ei petre? Ah, ast, est Greg, bene. Bene, sed non quaero, vostra responsa. Ah, unus fratre, bene. Ah, etiam tu maia habes una, bene. Et um, duos fratres sunt tibi, aha. Mihi non sunt duo fratres, neue duae surore, sed una suror est mihi. Mi sunt milia fratrum, wow, eh, bene, bene, magna est familia tua, Emilia. Amire Selene, bene, Uh, fratres autores a ah, non habeos non habes neque fratres neque sorores habes unus unicus filius es, bene habet um ego habet unus unum fratrem maiore bene em stomen me ai oh, quod sunt sponsor vostra? per milia flaget eh, valentina est nomen bene tua sorores habeo dolio bft abf dt dol ego ah dol pa, me painitet ego dolio me painitet em um, duos nimidios fratres abio ah bene nomen sorori maia quoque vere sebastiane es ab, multa sabemus maias in mythologia mythologia quid qua lingua in mito, mythologia maia est mater a ah, cuius quid est nomen filio maiae in mythologia quid est nomen filio maiae in mythologia m mm. tres fratri wow multa quid est nomen sororis maiae sororis nomen est maia eh, Belle jolt unum fratrem adamum habes multos quoque adamum sobemus odio m eh, mirandis nomen sorori andreas fratri m mm. eh, pol cre tuo fratres unam quas sororem et salve per et lauret valentina bene antonius est nomen nomen sorori uh, catagina recte recte dico catagina catagina puto et uh, fratri nomen petrus est sororem habeo unam sororem tantum habeo mi sunt duo fratres bene et Uh, uh wow, vos scribitis optime, optime latine a uh, volcre quid amplius nomen fratris et martinus es et um hm hm tam quaero ah isabella et soror collae di tristat inimica hinc salute vita vere et aliquis credo respons spondisse nomen af, nomina frat, fratris mei augustinus et didimus u uh, pulcrum nomen bene sic sic et gratias maia quid est nomen filio maiae certe hermes eo mercurius latine mercurius hermes in uh, cultu graeco o oh, et rene est nomen sorori tuae uh, sic bene bene Magnas sebe familias gaudio vos abede tam pulcras et magnas familias mm. bene pulcre eh, o quides fil, filius filius parentes habent liberos filias filiosque sed loco amor plus te hoc sic bene pergamus et bene salus est sic valet ut numquam melius sic valet ut numquam melius bene ut valet ut valent sorores fratres fratresque vestri em Oh, gratias, gratias, Jack. Gratias. Et vene. Mm. Ut valet familia tua. Dicite, mimici, ut valet familiae vestre, si, di, si vultis dicere, licet. Et ha ego habio unam sororem nomen laetitiae. O, oh, pulcre, Paolo, Paule. Um, sic, Parentes, parent, liberos. Recte. Parentes, parent, liberos. Parentes sunt mm. in memoria, in memoria. Mm. Et, ah, quid est Germanus? Germanus significat sic familiaris, frater, soror, con sobrinus, eh, patruelis. Germanus significat eodem sanguine esse ex eadem familia esse filius unicus est tu mm -hmm. sic em um, e pulcre omnes domi bene se habent ah vos amici omnes domi bene se habent ut spero domi quid est domus ah quid est domus Ego, hoc hoc ego hoc paravi ego paravi quia hic anglicae all are doing fine est idiomatiche rectissime sed quid est domus quid est domus ego vobis monstrabo quid sit domus ecce hae sunt domus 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 Do, itaque domi omnes qui sunt in domo bene se habent omnes domi bene se habent dictum est nonne itaque hic iterum hoc accia, velle Et uh, sic italicae casa, aut hispanicae casa sic recte. Mhm, mm -hmm. rectissime. Mhm, mm et romani se aut sic intelligimus. Domus est ubi habitat homo rectissime, recte. Recte. Uh, bene, gaudio familiam tuam bene se avere. Tuo fil duos filios haves bene. Etiam recte fil quia frater germanus Eg est mihi una soror germana, habeo valde bonos amicos, et eos non nunquam voco fratres. Se non sunt germani fratres, quia non sunt ex mea familia, non eusdem sanguine sumus, non eusdem sanguini sumus, sed um, es itaque hispanice et uh, lusitanice germanus, germano, hermano, et cetera, recte. Um, bellissime, oh, ecce nomina, si, velle, velle, velle scrivitis. Si, casa, casa latino un coco est, casa est domus valde parva, et, um, si, valde paupera, paupera, mhm. Mm -hmm. Itaque, bene. Uh filias habes tuas et unum filium magna est tua familia. Bene. Et villa est omnes valde magna et lauta est, est lauta valde lauta domus est villa non est ehm quod librum hic liber bene interrogas est hoc conversational latin for oral proficiency et apud amazona uh, apud amazonem in descriptione um, uh, est vinculum sic cupitis uh, ehm em, sic eh, non est uh, casu casu non est ex industrio germanus tuas significationes habet aut familiaris necessarius aut um, um inhab, sic habitantes inhabitantes simo germania mm, sic casam. casa non lautam domum sed casulam parvam pauperam ah pulcre domi bene E, tacque bene et amicus tuus, quid agit recte valet recte valet hm recte valet sic sì. recte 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 valet unde venis unde venis unde venis eh unde venis unde venio ego? ego ego ubi ego semitam ambulabam hodie et ego ex semita et ego, ex natura <laughs> odie venio ex Silva de bibliotheca equis vestrum veni tex hodie ex, ex bibliotheca ex culina fortassis ex uh, ex cubiculo bene vulcre et mhm mm -hmm. ah non est lingua latina amas magister sic valde placet mihi lingua latina et gaudio wobis quoque placere linguam latina Bene, oh biblioteca. Ah, tu ex horto venis. Bene, tu ex tu ex horto venis. Bene. Eh, oh, es valde bonus liber. Valde is bonus liber. Apud latinitium.com um, potest emi. Mm -hmm. Magnificio. Ah, domis. Ita quae, domi es orvi bene. Eh, um, Mm. Respondi ipse credo etiam frequently asked questions FAQ uh, pelliculae apud aliam canale. Uh, ita specta quae su, quia non est facile dictu, plus minus e fortasi ita. Ex culina venis, Ashwin, bene. Sorto, et, uh, bene. Ah, quaere apud Google, Macron's Latin, et meas pelliculas ubi hancrem describam in venies. Um, sed Mauri est nomen um, cuius dam linguae pulcrae quae utitur macrans, is li longitudine vocalium significantis. Um, ah, expel nio vanio cum filio parula, bene. Uh, Vulcrex, illua, propoi opidum meum, venio, bene alane, <laughs> ex lecto venio, bene signore. Eh, unde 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 est ex loco ex loco unde unde bene unde sic uh, uh, ubi est uh, unde where sed unde est where from unde where from an uh, whence whence etiam digitur. de biblioteca quo a ah, cursum hic where are you going sepultus where are you going to to where quo est tu where quo est tu where um est ad locum ad locum poi in lingua greca antiqua et ubi aliquis me interrogavor at aliquis coniam non venio scora camera veni scubiculo sic em um, mm -hmm. quae sic pluiosa venio coque exorto bo uh, botanico bene venis bene mm sum ego italianus ego sum italo americanus id est em, parentes patris mei hoc est avus et avia erant itali erant aprutienses Venerunt ex provincia cheti hmm. et aquae sum aprutiensi americanus de donde eres ego americanus Um, ah, quomodo discitur, si, quomodo discimus prosodiam latinam carmina scrivere. Ite quae si vis dic, dis, uh, discere hoc. Mm. In primis, legere. est? Ecce exemplar meum antiquissimum, ex eodem anu atque hic liber, ex anu bis milesimo est. Sta, si, est uh, tegumen vetus, eh? Hoc librum legendum, hunc librum, legendum e secentio, et ultimum capitulum docet mm, numeros, hoc est, rhythmum seu, metrum, carminum latinorum. Hoc est quod credo te interrogas. Ah, quo vadis, recte etiam in Biblii Sacris vulgatis, fallor quo vadis satis saepe, vol satis semel, uh, saltem semel, quo vadis, vadis, iis, extomo, ego cum cane ambro nunc. Bene facis, bene facis, et salve, salve, etiam, salutem ego canis dico. Ex peristulo, meum nomen est Luc, anglice, seu Lucius latine, come Lucium moco latine, quia iubet, iubet, uh, iubet, mihim. Eh, quod nomen avet reis orto similiad murum factum sine tecto, mm? sine tecto, quid, si vi sedem gaudem quasi in orto sunt sedondre vera, non sum certus quid dicas. Explices fu uh, Paulo Altius. Cur non ubi. Ah, quia, e credo me respondissi, respondisse, non è? Quo est tu where? Anche in modo where, sed non, non latine. Ubi te agis? No, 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 no. Quo te agis? Ad quem locum. Ad quem locum. Quo. Quo. Et vos, hodie. Quo te agitis? Quo te agis, amica? amica amique quote agis quote agis est hic est die solis ite quae nescio fortasis in hortum um bene ah bene habet um, uh, sum luca etiam uh, linguis uh, Slavis, slavis exemplaratia um bene respondi apud frequently asked questions pelliculam in Plymouth in alia mia alio mia mea canale iam cogito semiam um, uh, Italice. bene mm. et iam dicit ah qui non mi abiam abiundum mihi est vale vale dicit bene vale cura ut vale as cura ut vale. bene hoc est bono non est cura ut vale as valde latinum Oh, okay. E, Lucius! Non sum ego, sed est aliquis. Ehm, bene. Itaque, sic. Mmm, Marius. Sic. Uh, estne quidam verbum quod familiam designat tantum cum germanis? Id est, familia... Ah, hodie non habemus servos. Itaque, familia est familia familias familia licet non est bravo familia in familia mea est pater mater una soror in familia sorori est ipsa et maritus seus et duo filii familia est a uh, cor qui est ius ius luci non luci e latine non dicimus graeque ita sed non non latine non latine bruno uh, credo brunus credo brunus credo Brunus. Ehm carte Ego ad sum bene. Ok, per gamus. Ehm salu tu Sal salva sis, eh? Sis est ego opto ut sis salva, eh? Nes pulcrum, es pulcra As, salus, ene? Eh, Ite quae, um, salva sis, uh, qui, qui, salva sis, maia, et uh, quam et quaero inter nomina vestra salvus Daniela salvus uh, Gabriel Adame mm -hmm. masculino aut feminino genere Lucretius tibi placet bene est bene um mm -hmm. eh, habeo facultatem loquendi italicae uh, itaque mm. Ah, e qui in est est interrectio. Qui est interrectio. Non est necessarium. Non debe non debemus, non debemus. Est eh, qui est interrectio, est interrectio transitionis in sermone. Mm. Taque, salu, agra, salve, Jamie, salve, si, salve, salve, si, tu, Michelle, salve, sis. em, mhm, hmm, mm -hmm bene salvo a ah, salvo salusie so che sta antiqui ore mori scritto da lecteo questo uetus latinus sermo ut cato cato il um, maior scripsit non è itaque bene pergamus quid agis tu in quid lucius nostime obiter hi gradus i levels hi gradus tres sunt et difficiliores fiunt difficiliores fiunt non è um, uh, tertius gradus est paulo difficilior nosti me ego te novi tu nosti me ego novi te tu nostime. Mm. est subjunctivum est salvasis salvus sis salvis sitis est con conjunctivum seu subjunctivum em aliquod aliquod mihi est aliquid aliquid mihi est aliquid mihi est, aliquid mihi est em um, uh -huh. uh, natus igni sic natus igni dicitur quam quam <laughs> multa multa varia Firi non potest um, vale a ah, vale alexi vale plurimum et tu vale alexi gratias um, mm uh -huh. uti sic audire et auscultare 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 itali latine ad ascoltare escuchar hispanica bene eh, nosti me nosti me me semper belle aveo me semper belle aveo eh me semper belle aveo et uh, an an quis adest quis vult hoc dicere me semper belle aveo voluntarius respondeat um, quis vestrum tam bene semper habeas ut ut qui semper belle habeas mm. bene itaque mm. qui sest haec puella quae te cust qui sest haec puella quae te bene non est vos abetis et canes et felis saltem possum uh, qui sest fortasis vos estis cum filiabus, vel filis, vel uh, cum... Uh, quis est haec puella, haec femina, quis est hic vir, hic puer, qui uh, vobis, qui tecum est. Respondete, scribide, quis est um, haec feles, haec maumator, uh, maumatrix, quae uh, vobis cum est, quae tecum est. Quis est hic canis, qui tecum est. Anne, nescio, avicula, chip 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 pi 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 ator pi pi, pi, pi ator bobis cum fortasse bene ah saipe belle me abio saipe ben belle te habes ben en gaudio no Semper esuris ah semper esuris michel oh sempre esuris oh e heu oh me <laughs> heu e heu e heu ehm pulcre ite qua fergamus ehm Luki Wellim tradere tibi con sobrina mea al uh, presentar tio es nonne to e con sobrina est discrimen inter consobrinos et patruelles con seu consobrina, con sobrina es matris sororis aut fratris liber liberi a uh, eius des parte ma uh, matris parte patris patruelles patruelles sunt Itaque sic um, sunt miat patrueles et consobrini. Um, et vobis? Anne vobis habetis consobrinos et patrueles? Quid sunt? Uh, quid est nomen? Quid sunt nomina eorum? Ah, optime est et cubat. Bene, quid est nomen cani tuo? Quid est nomen? Quid est nomen cani tuo? Eh, non habes canem bene ah quies mes e eh, significat you are getting to know me nunc non est factum sed you know me noisti me est iam factum noski est continu con pergit est uh, fit nunc mm. habes ne ursu teres salve urse qui apud uh, Ludovicum est. Ehm um, fosci uh, foschiera, foschiera, non intendo uh, qui da stop. Ehm um, est nei nomen uh, qui sunt pat patrueles sunt consob bene, ecco, okay. mm -hmm. consobrina consobrina, consobrina sed est matris fratris, seu sororis, filia. Consobrinus est filius, fratris seus sororis matris sed pater quoque habet fratres et sorores patris fratris seus sororis filius seu filia est patruelis mamatrix est me ante dom sunt o oh, primam sunt feles non est fet ego nomen ego vocabulum finxi eh non est non est vero est, est bene se habet sed est mea e, vocabum vocabulum quod ipse finxi quod est maumator se o maumatrix qui a maumare est meow, meow meow hoc est mea fere est non est feliunt se o maumand et ego maumatores per iocum ha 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 iocum non est per iocum ego vo voco, voco maumatrix se maumatores feles quia a maumand meow, meow um malmatrike so miaurs is <laughs> in cpdu said luck at me uh ah come amico tuo è bene come amico tuo è bene non mi sta a schwin bene uh ah non habes bestias non habes bestias latium est lazio recte mm con sobrina non noi said apud wiktionary procerto est em um, o oh, nomina felibus sunt liam et uh, liam et jasper bella, bella nomina sunt canem non habeo sed amo illas bestias bene o oh, ratum habes o uh, quid est nomen ratto em um, animalia non habeo bene ego ecco quoque non habeo animalia Bo bestias domesticas Zeg sì, mal mal, es per Jaco, es omnino per Jaco. Es äh kann es Kat Katus Koko, ein familiäre Vokabel, mir statt fehlen die kennen du. Ähm e greche, ma non qua italiche. Ähm uh, Feles ne quicanem habeo. Mhm. Mm Sed in miauf orco queputo. Non interrogo se pena et quidam prius vost ma matrix est felis et es iocus sic sic mea vers per iocu se <laughs> proto in europa e concerte ehm ah bene interrogas eh uh, sic a uh, accidit non propter quae loquamor de hac rens non non nunc bene interrogas autem postidia interrogae eh? Ehm nomen est Ferdinandus, est Ferdinandus est uh, est nomen. Bene. Bon habria nomen est oh Safira, salve Safira. Mam Matrix. Eh Felix habes nomen est ah est uh, Publia, salve. Bene, idue. Priscilla. Luki, welim tibi tradere con suprina meam Priscilla. Priscilla, mi per est te convenire. Habitas nena qui ginia, Aliquis me interrogavit antea, hodie utrum necne ipse habitarem novia boraki New York novia boraki non novia boraki habito sed in ea uh, in ha in illa wikinia in ha wikinia est novia boracum uh, a ah, sobrinos cum soror proto italica gratias gratias menel macar mm -hmm. ego ipse habito duos solo micosing tuo solo sui cos hinc habito mm. et tunc respondet ad habitas ne in wikinia minime vero vero est eh, vere veritas verares de mm. bene mm -hmm, -hmm. Itaque sigma ayer <laughs> uh, minime vero habito in opidolo ardea inquit pris inquit di dicit loquitur inquit priscilla inquit habito in oppidolo ardea Equis quis in oppidolo quid est oppid oppidum est quid est oppidum oppidum est hoc oppidum oppidulum oppidulum ego quoque in oppidolo non in magno oppido neque in urbe uh, sed in oppidolo habito ego equis vestrum habitat in oppidolo habitasne in oppidum magno habitasne in urbe parva habitas in urbe magna bene oppidum parulum oppis sic parulum oppidum sic mhm mm sic minime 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 vero uh, sì minime est non et vero est vere an Mm -hmm. In orbe magna habitas, bene. Ego in opidolo habito. Uh, extat, extat, um, linguax apud, uh, ego item quare Latin dictionaries apud YouTube, et in venias meam pelliculam, et describo Latin, Latin, thesaurus, et cetera, ubi sint in rete. Alanus dicit, uh, se in opido parvo habitare, opida inquit magna non mihi placet. Villa, urbs, opidum, pagus, mm -hmm. mm -hmm. matriti, habitas matriti. In insula, ah, tu in insula habitas, tu in insula habitas, bene. si ita est. Ah, ruri, mm -hmm. tu mavis habitare ruri. Ego, quoque, ruri in opidulo habito. Ah... Uh, alio die potero sic explicare. Mhm. Mm ehm o um, oh. bene velle. et eh, quidam plus ah mediolani habitas tu mediolani in oppido in urbe mediolano habitas sic et Nova aurelia habitas bene ehm um, sequid est inter parum et magnum. magnum parum. Magnum parum. Mm. Parvum et magnum. Oh, in opido parvo prope Moscoiam habitas. Belle. Eh, bene, fergamus. Ardea, est in Campania an in Latio. Hae sunt regiones in Italia. In Latio est urbs Roma, in Campania est urbs Neapolis, Neapolis, Neapolis in Campania et um, Roma in Latio. Sunt magnae urbes hodiernae quae ibi sunt et antiquae Heracle. Ehm um, Warsawia habito in urbe capite Poloniae. Sed natus ruri, ah belle, ego quoque. Ruri natus mm. Habito apud marem et tres insulas videre possum ex fenestra. Opidum meum pulcrum pene. Eh, aha. Uh -huh. Ben interrogas. Forma locativa. Domi Romae Mediolani. Des oppida et Domi. Et sunt alia exempla sed est maximum momenti Domi sum em, um, kidner's villa is nomen may i um uh, <laughs> est, est uh, ubi habito in uh, oppidolo et quo habito mm -hmm. in oppidolo habitas teodo pulcre mm. ah bene interrogas ad beginners hodiernum colloquium ab initio postea aspectes et tunc etiam hoc Lingua Latina per se illustrata. Es playlist um, quam, quod feci. Playlist. Es playlist quod feci apud uh, hoc canalem. Quaer apud YouTube, LPSI, et in manies pelliculas varias meas. Um, mm -hmm. Bene. Cura ut valias, hierfi. Et, ah, bene. Ruri, tu, ruri, ruri, ruri. Mm -hmm. uh, ruri. Et contrarium est, contrarium est in urbe. Contrarium ruri. ruri. Quid est in urure? Dicitemi vos. Quid est ruri? Ruri suntem multa aedificia? Num multa aedificia sunt ruri. Quid sunt in urbe? Quid est in urbe? Ah, bene, ben interrogas. Ruri est locativum, rectissime, rectissime. Quid est, vol, quae, quae res sunt ruri? Ruri est rusticus. Ben agri sunt ruri. Ruri sunt agri. Et... <laughs> ego non iam, ego non, um, non iam facio. Um, campi, silvaeque sunt optime, ruri, bene siro et agri bene flores um, in urba multa multa edificia sunt optime rectissime recte Camp si sì. campagna la campagna est urus. Urus. utina et ego ego pervelin Latifundia et siro et montes et colles aos oh, orbi tu tu, tu tiro caudes caudio deades <laughs> um, Ruri, campos arbores herba mhm mhm mm pulcre -hmm. mm -hmm. hoc est discrimen eh? rus habet um, ruri sunt uh, sunt latifundia certe sunt oe oh, sunt boe oh, mm. po sunt esse e qui et in iunt e qui non et uh, et aque uh, quid amplius in latio respondet non pro la burbe quae urbs est a ah? burbe. ab quae urbs est quam urbem significat mm? quam urbem A burbe. dic mihi quoti est romam venis quoti est romam venis em quoti est quoti est quoti est hm vos quoti est in hebdomadae Roma Roma Roma. bene recte respondetis Roma Roma atque okay, Cusco recte sunt. Ehm um, mhm mm pauci homines sunt fruri, multi homines in urbe sunt, in urbe sunt recte. Et uh, si Roma bene bene respondetis. Roma Roma urbs Roma bene. Sempre Roma. Ehm um, dicturus eram a ah, quoties quoties was o tu ego carte cum ducenti somnibus loquor sed ehm eh tu quis quis es ehm um, quoties in hebdomade operam das eus studes sermoni latino quoties legis latine quoties legis libros latinos in hebdomade. Semel? Bis, ter, quater, quinquies, sexies, septies, octies, noies, decies, centies, milies, quoties. Quoties, eh? Mm. Ah, Teodum. Intelligo, maia, gratias. Ah, gratias tibi, eh? Eh, Ruri, habitus et ego ruri habito domi sum et ego habito domi et ruri domus mea est ruri <laughs> Transromanus romanus es zorbi certe romanus natus in corpore barber <laughs> et ego <laughs> hercle et de a ah, quoties aemilia selene studes linguae latinae quotidie conaris septies macte macta optime optime facis a uh, nunquam in Roma fui ne sta quam ego fui Romae ter ter vita mea Romae fui Tantum, oye ah oh, paucum temporis et ego Romae vivere volo eh et ego Romae vivere volo mm. et ego hm mm. bene oh et gratias tibi adame et optime facis optime facis eh macte Uh, eh, eh mi coque bene curutuari asce moi salve miriam bene bene venisti idre ubisons ehm um, quoties cum kung... bene dicmi quoties roma menis quoties cumque con sobrina mea me invitat hm mm. eh non sai pergo eh Mm, hank actenus. Hakt, quid is haktenus? Haktenus est huc usque. Ego ambolo, il hactenus. Ia non ambulum. Hic est mensa, eh? Uh, zela. Hic est mensa mea. Ego possum ambulare, a apropinquare, tonk. uh, hactenus, hucusque. Mensa hic est. Non possum longius, non possum propius apropinquare. Fili non potest. Hactenus possum. Hactenus. Uh, Pim. Hactinus. Pum. Hactinus. Haec actinus. In quid tullia. Haec actinus. Em. Belle. Bene. Et. Spicereus. Sigurus nois. Si, che sest antiquissima Neapolis. E, bene, salve a tu. Ita quae sic. Sic hic uh, acentus scriptum est ad a uh, stress accent ad um accentum dynamicum significandum um, non mihi videtur est in valde necessarium quia sunt pauca exceptione in valde tines et ben me paene de luci sed nobis nunc eundum est ah hoc est utile eh mihi sic digitur eh mihi a uh, tibi nobis wobis quis quis est eundum aut etiam ab eundum est. Mihi nunc non est eundum, neque ab eundum, non est ab eundum mihi, est ne tibi ab eundum, est ne tibi. Nunc est bibendum, nunc pede libero, certe magte magte sic magte virtut est um haec melodia scripta est ab aprilia per quoquensi amica quae et pulcra pulcrum habet canalem, ubi um, lyra canit uh, proorsus, et uh, nunc est bibendum horati carmen uh, huic carmini uh, indidit melodiam non est bibendum non pede libero nobis abundum non est recte est manendum est manendum ad finem lectionis ad finem scolae. Ehem. Rec oh, ego? Recitavi il libro? Mene la locuris. Eus <laughs> jocun. Tem tempus est, ah, tempus est jocun, dum hoc est uh, Garmina Burana ni falo, recte? Right? Ehm. Um. Mm, nescio, apud Amazona. On Amazon, apud Amazona quaere, eh? Nescio. Ehm, hm, hm, hm. E certe, gratias meo patri, qui valde fauet a uh, cultui classico ipse quoque volui et italice et latine loqui discere. Mihi nomen, uh, mi, uh, non est aviundum, vaco. Ah, eracte, tu vacas. Ego ecco quoque, vaco ut vobiscum colloquar. Mm -hmm. Totus floreo, jo, jama virginali, totus ardeo, jo, pulcrum carne, bene, bene, bene facis. Bene facis. Uh, pff, Gratias, non est. Gratias, tibi, ego, ni l'ominus. Ah, lesson. Scola. Aut lectio. Lectio est legere. Itaque hoc, pod nunc facimus, plus minus, ve, est lectio, quia ego recito. Et vos auditis, est genus lectionis. Generatim, it quod class, have a class, est um, habere scola lice dicere latine sed plusquam unus uh, modus est ut dicamus um, <laughs> quid putas esse optimum modum ecce mm. okay. Si, bene, iam vides mihi magic dadli loqui posse, sed lingua latina per se illustrata in primis, o coque libro ut amini, vides certe conversational latin for all proficiency, apud Amazon in descriptione, est certe nexus retialis seu winclum et hoc uh, ho his libri sego didici loqui latine et legere posse <laughs> novus novus amor est cooperio, bene um, oh affenia bene gratias gaudio sic sic bene Ehm... Uh, mm Mhm, mm mhm, mhm, Uvi... bene. Bene. Sic, pulcre. Vaco. Ah, quid est vaco? Vaco, eh, quid habio? Eh, uh, no, oh, nil habio quod vacum est. Si, si, bene. Eh, poculum <laughs> est, eh? Hoc est exemplum vivum, eh? Et in est caf, caf, cafea, sportiu cafea no pocrum non est vacuum sed ego exaurio iam bene exaurio mm bona est eh mm non iam vacuum est pocrum non vacat quasi sed non iam mm iam pokrum vacat eh vacuum est vacat vacat vacuum est vacuum vacuum est itaque si ego vaco vel si mihi vacat mihi est tempus liberum sub subsequivum tempus vacuum vobis est tempus vacuum vobis vacat quia potestis audire hanc scola hm hoc est vacuum hoc est vacuum ego waco aut mihi wacat uh, idiomatique est idem waco scrivo hic waco waco similiter mihi uh, si quo cumro significamus ah, mihi wacat a uh, quod significat tempus um, liberum mihi est aut ego habeo habeo tempus liberum tempus subsequivum habeo vaco mihi vacat est expressio est dictum Locuela. idiomatica ah uh -huh. oh gratias a uh, jant jantic uh, jantic bene recte dico puto um bene ego pwe, gaudio tibi placere atomus Wie nomen est atum? Das war gleich sick. Ah, et Fritz Dixit, sivi, abe undum esse, et gratias, agit gratias. Ehm, um, post tres sebdomades in mihi est in animo di defaciam. Um, aha, recte, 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 mones. Iube, optime, ubi est, uh, fratrem, mm -hmm. iube, fratrem tum salvere. Uh, sic, iub, iubere, iube, videmus sic iubae est quasi imperativum est imperativum est prosas imperativum est um, est imperativum carte est um, est iussum est iussum anglico sermone paulo vetustiore bid bid your brother tullius greeting greetings bid iubae iubae um Est est ge, est hic est gerundium non est gerundium hic mhm mm -hmm. eh belle sic otium mihi est sic otium mihi est vacat mihi mhm mhm mm, -hmm. mm -hmm. ego vaco vacum non est vaco sic ehm um. eh benedixit Aurelianus uh, inc, or, au, Aurelianus inquit, mihi quoque est ab iundum nam est hora quae in Gallia bene valea tu Aureliana gratias quod inter fuisti Ah amabo te amabo te est oro rogo eh please est amabo te sed et curquia... Ego, si tu ita fecris, ego te amabo, amabo te. Bene, pulcre. Quasi ad finem sumus. Priscila, cura ut... Oh, sic, etiam frate meus nos in iam dudum expectat. Priscila, cura ut valias. Mox ut spero te iturum videbo. Mox ut spero te iturum videbo. Et vos hodie potestis his locutionibus uti et spero foliotita faciatis. Vale, cura ut valias? Cura ut valias? Cura ut valias? Um, sic, uh, bene vale luci, bene vale, bene vale recte? Bene. Um, sunt hic alia vocabula, quibus iam sumus usi. Unde es? Aut, cuiatis es? Cuiat, cuiatis es? Est, um, unde es cuiatis es cuiatis es mm, ashwin cuiatis es cuiatis es esne australianus esne afrobatavus esne aegyptius esne gallus tac romanus gratias pax cuiatis es cuiatis es cuiatis es magic tadne cuiatis es leo Mm. Bene. Cuiatis es? Ah, Adamus, bohem, bohemusum, sed Romanus se sedevio. No somnes, eh? Es. Adamus. Hispanus es, bene. Et licet etiam Hispanicus dice, dicere, non est pravum. Hispanicus sum licet, mm -hmm. bene habet. Bohemicus sum sic, Mhm. Mm Africa, Australis, recte, aut afrobatavus, recte, hibernicus, aut hibernus, sic. Solemus, uh, homo italus, seu itala, homo bohemus bohema, germanus germana, sed licet etiam homines italici, um, uh, homines uh, batavici, homines hibernici et iam germanici non est lex non est regula est ut solet correcte Italicusum aut Italusum. sum dan oh, danica spene danica et galliam habitas lusitanus recte rectissime piati hispani qui bibere vos vivere recte brasilianus est oi brasiliensis et iam licet dicere in lusitania habitans Bene, italicus sum aut italus. Hmm, mm -hmm. ah, si, camo, ha. Ah. Pulcre. Germanicus aut germanica, aut germana, aut germanus sum. Britannus, well, recte, britannicus sum, sic. Mm-hmm, sum, bene, chiere poli. Um, Nigerianus sum, Americanus, Italus, ex Sardinia, sic. Sic, est, est, est genus sardum in Italia est magni momenti lingua potius magni momenti russus sum polacus sum ad quo bene graecus bene americanus suecus et suetus recte swedish recte belle belle facitis bene eh, unde venis autem al alius significat qui vales qui est qui est interrogativum Iteque qui ut quomodo quo pacto et cetera ad hao. sunt multae formae multa vocabula qui ut quo quomodo pro scripti quo modo, quo pacto ego macrons omnia recte uh, scripti neque so <ride> literas as ah, se se barbara Bertotti o oh, qui non si stima a ut sic sì, ut vales qui vales quomodo te habes vales ne sunt varia multa luci ex titne quidam lex tantum sic uh, ad scientiae scientificis nescio de hacre nescio uh, bene et donc fine recte belle per belle bellissime ah itque iterum respondete in initio huius actionis uh, iam uh, interrogavi praesentes quo pacto valeatis et iam interum habetis alias has ex uh, locutiones respondete qui vales ut vales quomodo te habes me bene habeo haud Quod est? Haud est hardly. Haud male. Hardly ill. Haud male. Quidem? Et quidem significat nihil. Quidem est? Mh. Haud male, quidem. Haud male, quidem, valeo. Ut te habes. Ut te habes. Varie. Medio criter, quidem, valio. Haud male, not hardly. Haud male. Non optime, sane. Non optime, sane. Eh, ut solio. Ut solio. Ut solio. Ut solio. Plane infeliciter. Plane infeliciter. Me. Mm. Satin salve. Omnia sunt pulcre. Omnia sunt feliciter. Omnia sunt festiviter. Salve, valuistine. Valde plautinum hoc. Valuistine. Valuistine. Probe. Probe. Eh, Eh, eh. Om bene, vos Tommy, iam omnes tigide. Eh, eh, eh. We eh. Eh. Salve, carte. Salve a tu. Salve. Tu quoque. Salve, te con venisse volupest. Volu, voluptas. Gaudium volupest. Salve mi quidem volupest. Quo pacto hao. Quo pacto re se tibi abent? Recte ne sunt omnia? In mediocri statu, in med mediocri, mediocri aut mediocri, ambolic etic re latine, mediocri aut mediocri. Si haice syllaba pan est hoc, si es modo o, est mediocri aut mediocri. In mediocri aut mediocri statu. In optimo statu. Laetus istud audio. Si ego sum vir, ego sum laitus ego istud audio. Si ego esse uh, femina, ego dicam laita istud audio. Mm, laita istud audio. Lau, laitae feminae, si dicunt, laitae istud audimus, laiti nos, si sumus uh, viri aut viri cum feminis, istud audimus. Mm, Bene et uh, haud in we vi ah, in vitus est non gratus in vitus est contrarium gratus non gratus in vitus how did said how did we to si quis male se habet ah, in vitus audio dolio, non placet audire em ex anno quinto decimo no no quinto ex ante quinto annos et anno bis mille quinto dicturus era mi um, est mihi istud audito perquam o perquam est valde perquam iucundum est mihi istud audito perquam iucundum gaudio tua causa gaudio gaudio tua causa audiri istud ex animo gaudio laus superis laus laudes magna cum laude, summa cum laude, laus est, laus superis, dies, aut angelis superis, cae lestibus, laus superis. Nun quale? Di teament, te cura, o diotus esto, est imperativum futuri temporis, o diosus esto, o diosa esto, o diosi estis, o diosae est a uh, estis estote, potius valias well, bene quae tibi sit itaque em iam video vestra interroganda aut uh, responsa responsa potius o oh, plurima scripsisti amici bene valio bene unde venio a castris ah, ah, ah vidisti mea pellicula bene scientifica semper latina mm. Valdeo, belle mm -hmm e arti atletica e studio arti atletica e studio Italo germanicus es bene origo parenti un forat in uh, italia mi vedetur. a ah, pugilike Quia, tu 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 pugilike mm. ed ecco pugilike valeo gratias logane per belle valeo uccioleo mm. e non non est consimile, est consimile. Vet uh, when at your lanus est a pocre. Vet when at your lanus est et ibi habitas bene. Super super me bene habio. Super hoc est per per bene me habio. Per bene, per bene super well. Per bene, per bene. Uh, varie, varie, Aha, mm -hmm. uh -huh. haud et weeks similiter significant Ego dico lengua... lingua am ben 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 est ben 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 non. ben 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 Mm, omnes un pulcre et feliciter, est ne melior salve an ave. Ave rarius dictum, salve saipius, ave licet, non es prav, imo dic, dicitur. Um, Quintilianus dixit avete, is verbum non esse, verbum temporale non esse, avere, aveo, imo have, dicendum esse propteria quod ex lingua cartaginiensi punica venisse. Neque verbum esse et um, sed latinizzata est Ehm um, ah itaque non itaque non itaque in tarda latinitate aliquis grammaticus et scriptis et non sum auctor ut dicamus unquam usque itaque non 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 itaque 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 Ehm um, bene oh summas gratias tibi ago Cusque tanda butere Carolina patientia nostra. Quis est Carolina? Non vis dicere qui eh, vitata americana mia. Ehm um, gratias hola hola. Summas tibi ago propter ea quotam benignus homo al benigna homo tu es. Gratias tibi ago. Valde benigne fa facis. Ehm um, mm, et non immo et sic sic dictum est apud tardam latinitatem sed non sum auctor et ita dicamus si velimus imitari cicoronem aut ehm ehm um, quem amplius uh, horatium aut alios auctores mi quoque placet mai eh hey, sum nego magister rospene sed tu potes etiam magister tbs Egu, bes, ego rado, rado caput. Ego sum gubernator aeri uh, nav, navium. Itaque, iuat mi esse aerodynamicus. Possum facilius glissare per um, undas <laughs> et per aere, per ventos. Bene. Itaque... Salve Michael. Copacto somniare, sì, somniare somnium. Oh, vivere were somnium potius somniare. bene avio, bene. Mhm. Mm -hmm. Ego loco italica. Mhm. Mm -hmm. Adnesco. Ti bene placet? Pugnare quid. Salve Michael. Si, sì, tu es. Tacco Romanos, Romen. Catilina. Bene, propter quo nascio. Bene, itaque. Ad ad huius lectionis finem et ego vobis me potuisse a uh, colloqui hodie ego uh, volup fuit me mi. est mihi gaudio gaud es mi uh, gaudio potius ego gaudio sed est mihi gaudio me potuisse vobis hodie loqui quid faciemus ego non mihi vacat aliquot hebdomades quia multa sunt mihi agenda et itinera facienda sed proximo tempore proxima transmissione huius generis quia fortassis erunt in varis terris em transmissione si mihi vacabit si ot si uh, otium habebo si vacabo et vobis dicis sic et novis est gaudio oh gratias Lu luci magister ranieri so sum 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 non sum taris sub, sum, sum mi, um, unus inter vulgus eh? uh, ut me iuat esse et uh, valea tu curut valea sotio tus esto petre em um, raida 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 car Est raida. Raida. Ah, uh, vale. Ubi est nuntium meum. Ah, sub manus sub manus successit, non è? Raidas car. Deus tet, te, tu te quo quo tu iator du wike. <laughs> I abio why fuck ya, meo abio quo fuck Ah, Nes amade, nes jo um, tibi quoque ago gratias, ama diue, sic ego nescio, ama Deus fortassis, quia Deus solet esse Deus apud um, Christianos, id apud autores Christianos praeteriti uh, temporis. Si, quale? Ah, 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 ah. Uh -huh. Quida amplius. Oh, gra gratias, Andrea, tu, tu quoque semper... Uh, Uh, gratissimus est inter nostrum numero et si tu iam proactissimus est vos qui iam me perdene intelligitis et iam multos annos al multum temporis studetis lingua latina ego gavisus homo inter fuisse propteria quod em, exemplaria per bella praebuistis hodie et a, poterimus per facile um, exemplaria dare Equidam mihi fuit in animo, quia pater benignissimus meus, quia etiam apud Instagram ma spectetis, e scutum romanum pilumque, rudemque, tenet, e spectandum uh, prorsus apud Instagram meum, em, est uh, spectat as pelliculas. Salve, pater! Imo, quasi omnes transmissiones meas praesente spectat. Et si non loquitur latine, id delegit non nun quam et non nullum spectat nihil omnes sit mi fuit in animo propter ea quod et mater mea amitissima et amatissima spectat mea pelliculas linguae graecae antiquae ut illa quoque discat linguam graecam hoc est ancient greek in action mi hierat in animo fortassis etiam pater qui fauet um, linguae et cultui romanae romano cultui romano et classico quid ni etiam sic et it carte hominibus tironibus at qui non possunt perpen intellegre sermonem latinum mihi fuit in animo hasque transmissiones in cipre per uh, fact, uh per sumus, totum librum Troutman, certe hunc librum, familiam tractabimus proximo tempore, et hunc haec uh, hec exemplario habebimus, et spero foriut um, positis vos, vi favetis vic linguae, et em eh, domnia poteriti sete entradere dare am um, as pelliculas alis omnibus possint intellegrant aliquantilum hominum latine loquent, uh, loquentium Ei, hey, heus, Roxane, bene se agit gratias tibiago magister optum e. Um, oh, salute statin, sic, gratia. Et, uh, Raffaella, Ah, sic, servete bene eh, it quae o oh, salve salve tones se oh, bene et ego ad finem sum uh, autem si vos non habetis uh, alia di kenda sic pater meus fortis est sic fortissimus et uh, certe scuto piloque armatus videtur esse um, fortissimo um, quid amplius bene gratias tibi E revera ehm um, equidem fortasse tale in pelliculam non facrem sine garritorio hoc est chat chat room et okay, ego dico garritorium est meum caprum non est proprium, est meum caprum quod finxi si. propter quod vos estis propter quod vos estis in garritorio et vos vos uh, eh, me cum potestis hanc scolam habere em aliquid laeti genetium aliquid laeti pulcri belli aliquid uh, momenti etiam fortassis poterimus facere ut facimus odie. sic lautus pater mihi est sic mihi est vocabulum Ave <laughs> non necessario tibi amiche qui tam belle loqueris. Eh uh, itaque sic omnio latine sapius. Sīc sì, est vocā... non est... in fīnx... in fīnx īpse sunt um, sermonos terc... Eh, quid facimus alist... Ciatrum licit like, est, est vocabulum, est neologismus, posmus multis modis dicere. Eh? Eh, blat... eh... blatterorio, Roriu! Oh, o, quale de placet maia! O, oh, de placet! Gaudio tibi placere. Salve, Iuli! Bene, iteque a uh, sumam manum <laughs> imposuimus nonne uh, huic sermoni huic scola gratias itrum vobis ago compartire quae so hang pelliculam ali so ut spectant ut discant in eh? si possunt discere um, no etiam in praeterito tempore fuerit valde um, gaudebimus quia homines maior numerus hominum si loquetur Latine, bonares, iam possumus eo facilius tradere, um, dare, donare homines tesauro scientiae, notitiae linguae Latinae, non e? Bene. Optime. Valete.